السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد، ولعظمته يخشع ويركع من يسجد، ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جد جد. كرمه صياح فلا يحتاج أن يقال له جود جود. من شبه أو عطل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا، وما جاء في السنة لم نردد. أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ وكيف لا أتفقد العقائد خوفا من الطير؟ فإن سليمان تفقد الطير فقال: ما لي لا أرى الهدهد. وأشهد أن لا إله إلا الله الأحد الفرد الصمد، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد نبي الله وحبيب الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الميعاد. أما بعد، إخواني في الله، mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Tsitrendeze makalima yambwao nde mukaddima, iko utrendeza shiarabu, yaani, yala makalima mndru yahimidiyao Mwenyezi Mungu, yashukuriyao Mwenyezi Mungu, na uswifu Mungu, na uswifu ye dini, na uswifu Mtrume, sallallahu alaihi wasallam, no wandru waerewa ye dini inu, wakauyeneza oharimwa ye dunia, nde makalima yala riko utrendera ndisa, yala yo hambwa mukaddima. Yaani, nde makalima ya mwando, nde mzemu za mwando, raha mndru yadjandiso towa darasa, au mndru yadjandiso towa ndrongoo, mndru utrendeza makalima ila alhamdulillahi rabbil alamin. Yaani, ngohimidiyo Mungu, ushukuriye Mungu, utsahe ze kheri ne ze baraka, umswifu Mungu, yaani, ze makalima yala, mndru yaswifu Mungu, yadjane baraka, yavumbwe Mtrume ne masahaba, ngo wakati uwa, mndru hamba amma ba'd. Baada rasa rahimidiya Mungu, rakauswaliya Mtrume, ngarandisao zila habari. Watukufu wa Islamu, ili ntsidjolatsa ze minuiti ngaridjo ko usiku wa leo ngasi harimwa ye Boeing yambwao Prophète Muhammad. Ngapvo zindji za hwamba, na zindji za hwamba za Mtrume Muhammad. Na ripveze ripartage video ritamaniye eka iriwahe ziumbe. Leo ngapvo habari. Haina mndru ndeyo Mtrume, udharau Mtrume, kwatsudjuwa utukufu wa Mtrume raha. Watukufu, haina mndru napveze yapartage video haraka yatamaniye Mtrume. Ze swifa ndjema za Mtrume, ne namna rivumbuwao Mtrume, ngazidjuka tarehi, duniani na akhira, Mtrume ngudjwambilwa zo, uka mdzadze fulani, haishiliya pvo wakauvumbulwa, tsena haipartage. Mtrume hastahiki yandziwa. Ngaridjo handisa ze habari zo apvasa bo watukufu. Raha nedjandisa ye débat iyo, ngapvo suala nidjoka ulipvira mbapvi pvo hari, uka ngaudjoka haini ziko udjiro harimwa entsi ya Komori, ze ndjema, ze mbi, mi handza nizivumbuwe, ika zo mbi ili rizitrawe. Yapvo mi handza nizambe. Ze ndjema, si uzishukuriya. Sha ntsuzamba pvaha, pvo hari yapvo rendao, ngapvo ndrongoo ndraru, zadjiri Komori, pvoko ngamdjo zivumbuwa, bo watukufu pvo hari yapvo. Mengoni mwa ze ndrongoo izo, nihandza nitunde ze ndrongoo nizidjuwe ndro. Isheleka ngambo ndrongoo nidjuwe. Mi tsandza nidunge le fidjo. Ka wandru waisha mndru mdzima harongowa, mi tsandza nirenge décision. Nihandza nishiye ze groupe zo mbili zirongowe. Mi tsandza nishiye mndru mdzima rongowa, katsi dhulumiwa, tsi ulwaya, umaramba utsi juge. Ka wisha mndru mdzima rongowa, mndru ka juge. Be sho hawono haulwa hapasulwa le dzitso. Akatwa, mndru kakubali warenga zila yahamba direct. Mpaka huishiliya, e wa pvili tsena. Ngandzo upvere ushiliye hunu, ushiliye hunu. Mndru atsitsora mbiyo hadja pvanu tsi ulwaya, pvaho wamba pvo ngawe na haki hayi, no. Lazima urudi uishiliye côté ya pvili. Nde namna hu Usilamu. Nde namna rambilwa ne Qur'an. Haizo, Mtrume Dauda hawa hazifanya, haishiliya côté ndzima, hadja na foti, fanya nayi. Mungu hamwambiya uka utsizifanye tsena. Dauda hatsaha samaha. Iyo nde maana bo watukufu ikao, ndjaka utsaha nirongowe ze habari za Mbambani, abo mdji mtukufu wa Mbambani, ba tsi one mwanamshe harongowa. La. Tsikandza tsena nishiliye owandru wa mdji pvao warongowe. Tsikandza nishiliye owandru wa mdji tsena warongowe, nipare ho mdjini ho tsena nidjuwe ze habari. Ido wakati pvoko mi udjuwa tsirongowa. Yapvo rangu tsishiye mwanamshe izo yahamba, tsishiliya owandru wa mdji izo wahamba, tsishiliya oushababi izo wahamba, tsishiliya owazee izo wahamba, tsishiliya owadzadze wa mdji izo wahamba, tsishiliya ne mwanamshe pvahe izo yahamba, apvasa mdjodjuwa nirongowe zila habari. Ukapvo apvasa ngamdjodjuwa ze kweli, ne ze ndrabo, apvo mdjodjuwa ezandisadje, ezisadje, apvo apvasa ngamina uhakikifu, haina ndjoka hamba, yapvo mdjosubuti nzirongowe. Haizo apvo usiku wa leo ngamdjorongowa eze foti zapvira, ne ze erreur, ne namna ngamdjoeleza le suala ilo mbapvi oharimwa e darasa leo yinu. Watukufu, si karandza ridodeya midji, wala rideye mabavu, ikapvo djiri ndrongo si ulani ze ndrongo zadjiri, sha si karido vumbwa midji. Haizo linu suala lilo très important ili nilinanue mbapvi titi ha ufupvi harumwa na dakika, ngamdjo livumbua mbapvi usiku wa leo, ya uka tsishiliya owandru wa mdji, tsishiliya madhwamana wa mdji, izo wahamba, piya tsishiliya ze ndrongo, e mwanamshe pvahe tsirongowa. Haizo, emba ndrongo nashinda nafanya, raha nidjandise darasa, usiku wa leo tsi débloquer 1 million. Tsiposi Moroni, 1 million. Tsitsa tsiwanika e kodi, wasa wende warenge mapesa, ngwaonayo ho nkodeni. Ngwalindao maudu, wadje wabaliye, wende wanike e mwanamshe ola, ikao haroha ho mdjini, ngaridjo udjuwa le suala ilo, zinde paro kuna tsinde nafanya. Nyandza ntriye suluhu, nyandza ntriye amani. Mi tsirenge zo ndru wamba harumwa ze réseaux. Nyandza ntriye suluhu, ntriye amani. Uke mwanamshe pvo yaroha ho dahoni, na undrembe ndru ya lerandzi. Ya calme. Wana hahe ngwao watsanu sita, na wandrembe ndru wa lerandzi. Wake calme. Watsitabihi. Katurende ndziya, ritriye suluhu ne amani. Ili yaredjeyi ho mdjini ho dahoni. Kapvatsi mndru udjo amba mimi ntsina udjo ndredjeyi kandami. Opvwa mndru, ndo pvwa mndru. Mtrume ohao Maka. No hadungwa Maka. Akandza ulwaya Maka. No mtrume haredjeyi Maka. Komori yende ntsi yahatru. Sontsi piya kapvatsi adjwandza tsibaki Komori. Sha nde ze tabu ne shida. No riroha Komori. Yapvo ngaridjo hantsi midji yahatru. Ngaridjo hantsi ntsi yahatru ba ngapvo tabu na shida. La, la, la. Mndru yatsiparo zamba. Haswa nda nyi mdungo taze commentaire mwatinyaka. Ah, mimi ndjadjo redjeyi ho mdjini kapvadjao. Zabari, mndru yatsudjo redjeyi mdjini. Ah, eka tsirendwa nayi ndjadjo redjeyi. Zabari. Nde midji yahatru. Opvwa mndru ndo pvwa mndru. Opvwa mndru ndo pvwa mndru. Yo mndru ka prêt yafe no mndru yaredjeyi opvwa mndru. Mndru ka prêt yaulwa yafe no mndru yaredjeyi opvwa mndru. Opvahanu mndru yaleleshe. Opvahanu mndru yaleleshe. Opvahanu mndru yaenshi. Opvahanu mndru yazaliwa. Aiso, apvo iyo ndiyo mimi nendao mbiyo. Ye mwanamshe aredjeyi hahe. Uka ngena nyumba hahe yayiwaha. Omndru mdjini hao yazaliwa. Iyo ndiyo nendo mbiyo apvasa, ye mwanamshe aredjeyi ho mdjini, yaredjeyi nyumba hahe. Iyo ndiyo nendao mbiyo mimi apvasa. Haizo apvo ngabidi nishiliye ze côté zo mbili, nishiliye wandru wa mdji, tsiwaishiliya leo izo hamba, tsishiliya ye mwanamshe, tsishiliye zo hamba, apvasa ngamwangaliyo nitsahe solution. Sha eraha nidjatsahe solution iyo, leo tsi débloquer 1 million, 1 million c'est quoi? Izo 2000 euros. Leo inu tsi débloquer 1 million. Hele dzina lahe président wahe Air Darassa. Pvo fundji harimwa ete mwa mdjo ndjiya pvasha mwandzo nipvira mna bref. Tsi débloquer 1 million francs comoriens. Izo 2000 euros. Tsilaya ho poste. Tsilaya ho Western Union. Tsende tsiziposi Moroni. Tsiwapara wanambiya risa rirenge mapesa ngasina yo ho nkodeni. Apvo ngarilindao maudu, urambiye wakati ridjo henda ho mdjini. Apvo ngwalindao mimi masihu ya leo, niwandzishiye message, niwambiye wakati wadjo henda ho dahoni, haye mwanamshe ola yaliyo, hauka hamba nge hetsa, hauka ngena famiyi za hetsa, mwanamshe, pvo yaroha Mbambani. Sha hende habaki yetsi harumwa ze famiyi zahahe, zahe famiyi yahe tsena iho. Yapvo nge bidiyo, eri darasa, maudu wabaliye mapesa yao, wabaliye 1 million, ngwadjo baliya ze 2000 euros izo, wende kwa mahala mdzadze ola aliyo, waridjo uziwona pvanu, wende wamtekeleze ze amana iyo, ukarirumwa ne eri darasa, fundi, no wanazioni, rihwere mapesa ya. Ili ukalme mbapvi situation, watoto wanu wadola mba hindru, dwangala mbeza habari. Eya baki yapvo uzingare randzi. Kauredjo dahoni, wende wabuwe mna duka ho dahoni, udo saidiyo watoto, ba ngodjo situation ikandziro, apvo ngodjo eke roho itapala tapala situation, ukalme. Kati yo urenge mbapvi udo hula mbeza zindru hila, yasa ubaliye uzingare, shele udjo ndo wabuwe mna duka ho dahoni watoto wao. Haizo, iyo nde mba ndrongo ya mwando ikao tsifanya usiku wa leo unu, e mapesa yao yasa yawaswili Moroni, eri darasa ngwalindwa maudu wadje wayabaliye, wapvehe wende wanike mwanamshe ula riwone e video. Izo ndizo rilindao. Uka ze ndrongo za Djuba, urgent, surprise. Watsudjo kamra bobo futsa pvala tsamba risaidiwa, nondja saidiwa. Pvanu ngapvo ndrongo ziko udja urgent. Shele ba ngapvo ndrongo kabofu pvala ramba ngarandzo risaidiwa msiri watru, pvala ngarandzo risaidiwa mwana ulo mwade, pvala. Izo piya ngarizidjuwa usha ngapvo ndrongo pvoko zo hudja urgent, yapvo mndru kadji ushanji. Ngapvo ndrongo pvoko lazima zifanywe wakati ula. Narudole wandru. Ngapvo mndru usubiriya ha résiste, ngapvo ndrongo pvoko, eko wakati upvira apvo ze ndrongo zipvire. Apvo mndru pveza hangaliya ila yambo de priorité. De ila ilo priorité urgent haraka. Izo ndizo nafanya usiku wa leo. Yeze habari zinu zidjiri dje bo fundi, shele ba ngapvo wandru wadeyao. Haina zadjiri, zipvire nayi, sha ntsutsaha pvwake mndru yadeye omdji mtukufu wa Mbambani ya Hambu. Haina namna zidjo kauka. Wadjiri ndrongo zidjiri nayi. Ndjamba zidjiri ndro, zidjiri nayi. Sha mdjo mnika ne réponse harimwa e darasa leo yinu. Sha ntsutsaha pvwake mndru wa eri darasa yavumbuwe omdji mtukufu wa Mbambani nayi. Emidji yahatru eka pvwadjiri ndrongo, zifanyiliwa ni groupe ya wandru, au pvwafanyiliwa ndrongo, karina udjuwa ritsodjusa wo mdji kamili, riwadeye, rilano mdji kamili. Non, non, non. Ikao mdjini hatru, Mtsamdu, wandru wafanya ndrongo za pvidja nayi. Sha ketso bidi ritsodeya wo mdji wa Mtsamdu. Ika Moroni ngapvo wandru wafanya ndrongo za dja nayi. Ketso bidi ritsodeya wandru wa Moroni kamili. Utsi binadamu. Utsi usilamu. Utsi usilamu. Yaani ngapvo ndrongo zapvira nayi ho mdjini. Yapvo sitsolani ho mdjini. Nana tsidja. Tsi nde namna rambila rifanye. Ye hitima yasomwa ho mdjini Mbambani. Waisoma tsi ndo mdji wa Mbambani. Bofu, wasoma tsi ndo mdji wa Mbambani. Hitima kausoma mwaono wadzadze wala, wala tsi wa Mbambani. Tsi ndo kausoma hitima. Hauka mwanamme ze hadisi zadjiri, ohao tsi Mbambani. Sha halola ho mdjini Mbambani. Ye famiyi yahahe ndo wadja hula wakausome hitima, wahane. Na mi tsamba pvwa wandru waziye ze hitima. Ezo apvo, ye famiyi yahe mdrumme, ndo wahadja ho mdjini wakausoma hitima, ani wahe mwanamme, tsi nde mdrumme wahe, nde mwanamme yambilwa afanya ze ndrongo, ndo wahadja hula wakausoma hitima, wadjihaniye, sha ila tsi hitima yasomwa no mdji wa Mbambani. Narelewe tu. Ye zadjiri ndazi, ngamdjo mnikani A à Z. Ze ndrongo, namna zadjiri, wadjiri nayi, situation kedjadjisa, ze ndrongo zipviri nayi, ngapvo wandru wafanya nayi sha, ritsiha mare wo mdji wa Mbambani, ba yo tsi mastehi, yo tsi adabu, ho mndru tsorenga mdji wa kamili, riusidjini, riumenye, tsi ndjema. Tsi ndjema, tsi ndjema, tsi ndjema. Ini zidjopvira nayi rizambe, rihundre solution, rihundre shawiri, sha ritsimenye midji. Naridondra taratibu bo watukufu. Opvwa mndru ndo pvwa mndru, na pvwake pvwema, na pvwake pvwayi, narihundre shawiri, sha ritsimenye midji. Watukufu wa Islamu, ngamdjo unisamihi, le suala lilo ngamdjo lidja pvo hari yapvo, ili nimwambiyeni ezadjiri ndazipvi bo fundi, ngamdjo mnikani zo ndzima kwa ndzima, ana kwa ana, tsina humrengeyani wakati. Le suala lilo ngamdjo mnikani namna hazo, bo watukufu wa kheri wa imani, ngamdjo mnikani le suala lilo, yezadjiri ndazipvi, tsishiye mwanamshe izo yahamba, ngamdjuwo ze ndrongo namna zandisa, tsinikiwa zo ndrongoo ndro piya usiku wa leo, tsishiya wandru wa mdji, tsishiya ze famiyi, tsishiya piya. Yapvo apvasa ngamdjo subuti ndrongo le suala lilo. Watukufu, tsikandza nambuka le suala lilo ngamdjo lipvira pvo hari, sha tsi ndapvasa, ngamdjo lipvira pvo hari, nimwambiyeni ezadjiri ne ze ndrongo, haizo yapvo sisi eri darasa sihandza ritsahe amani, Eri darasa sihandza ritriye amani, eri darasa sihandza ritriye amani, sihandza ritsahe solution, sha si karandza ridunge emahiyo ne lefidjo laho wandru, rimenye, sha sihandza ritsahe solution, sihandza ritsahe shawiri ya ulekeza ze ndrongoo. Watukufu wa Isilamu wa amani, le suala ilo nalirentsa tabu hari, karisa riendelea, ngaridjo mwambiyani o ukweli ne ze habari namna zadjiri, ngamdjo nikani zo bo watukufu. Numéro 2, pvo hari yapvo tsena, ngaridjo waswili bo watukufu, mtsidiwaze, ngapvo wandru uzisao kana epvala ye solution ne namna ya ufanya mndru yatowe ye masi, yepvala iyo ye darasa iyo yisaitilo harimwa kasha yehwa, pvwadzima ne épisode yahe Erdundi, ya épisode ya Buraku, izo yehwa, kaidja yehwa. Tsambiyo wandru watsahe zindru. 48 heures, ika ndrwa sa tsaha, ndje niweleze namna ya ufanya. Ngapvo wandru pvokao iho waliyo, wo uparisa haraka. Ngapvo wandru pvoko iho waliyo, wandjuliza uka mpaka wapvehe habari Marseille watsashiwo wereo. Ngapvo waka upveha habari Paris. Yapvo ndjadjo djuwe ntswa pvili, ndje nimwambiyeni direct, na pvo ngamwandzo wandru piya hundre faida, haina mndru hundre he hasa nge tayari. Yapvo ika tsi retard mna hindru, yo tsi kusudi yangu. Mi nde shwanda pvatsu djo mtoweneleza. Sha tsimwambiyani avant ukana, ngamwandzo wandru watsahe zindru, waziyehe. Tsimwambiyani mndru yatsahe sidri, mndru yatsahe djao. Tsimwelezani zindru yabidi mndru yatsahe. Hayizo ngamtsungo na wandru waliso nipvesha mafoto kabofu, yenda yinu. Hayizo apvo lazima, ngapvo yani bobofu sa tsihundru, kabobofu, yenda yinu au tsi nda yinu. Apvo tsika uweleza, ili wende washuwazi, sina beki nda yinu, tsi nda yinu. Wakanora mafoto, wandru wendji wakanora mafoto, bofu, yeye, yemba hindru nda yinu djao, enda yinu. Apvo izo bo watukufu za kheri. Hayizo, yapvo narusubiriye, ye dua ya maudu ipvire rangu, wakati yo mdje mnikiwa e darasa spécial, ne ze dua e namna ya utowa ye masi. Ngaridjo midza maudu, uka maudu mercredi ngasina dua, rimidze dua ya maudu ipvire, wakati iyo, ngedjo undriha wandru wasa ngwa uprene zila zindru, rimweleze, sha tsuka pvo ridiwaza, la, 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 la. Na mdorenge izo namwambiya, tsamba mndru yatsahe tsimnikani jour spécial, ukani mnikoni 48 heures, mtsahe. Halafu ridjo hapvo tase ntswa pvili, epva nu ila masi, epva nu ila masi. Ayi, epva ndi pvanu, pvanu ngamwandzo mrongozo wa shihindi au shingereza. Mtsonikwa 48 heures, na pvapvetse wandru kamtsudjuwa mana 48 heures. Mnikwa 48 heures zipvire, 48 heures mana pvo izo ntsu mbili. Na ila juzi. Ila juzi, ne mana 48 heures, izo ntsu mbili, eka kamtsuelewa. Pvwapvire 2 jours. Yapvo lazima ze 2 jours zipvire, radze bo watukufu. Ayo, reladisi. Ayo. Fundi, ngamdjo ndrongo ya pvili, ili nindjiyo harimwa ze habari za mtrume, ili nipveze ripartaje haku. Mnyezi Mungu yarinike za kheri ne za baraka. Raha ne djandjiya ze habari za mtrume, zidjoka urinika dossier ndjema usiku wa leo bo watukufu. Au kabla tsimwambiyani uka mndru yatsahe habatu, yani habatu sauda, ila ambwao tsidjinkire ndendeni. Tsambiyani mndru yatsahe mieli, tsimwambiyani mndru yatsahe sidri, ila rukamba mani ya msinavu, au ye pudru ya hayo, yo hambwa sidri, ngezi huziwa, tsimwambiyani mndru yatsahe ze ndrongo izo, tsimwambiyani ndrongo za timu nne ntsanu, mndru kudjo redjeyi video uka mndru yatsahe, ili mndru yadjuwe namna utowe masi. Raha ridja ndjo harimwa ze habari za mtrume ni mndru yadjo pveza partage, bo watukufu wa kheri, ngamwandzo nimwesheleze mna ndrongo mtiti pvasa ukana, mna ndrongo mdzima, wahusu ye televizio ya daula, raha nidja ivumbua, ngamwonao leo, tsiba ye milango ilo dingoni hula. Na pvala mi ubuwa, mbapvi wakati milango. Koko mi ngami mahala pvo hula ngapvo milango. Kati mi ubuwa, kati yo ye, yani, wo uka mwenje hula na fidjo. Katopvo kamba mwenje o dingoni hula tsa ile shele. Nitsandza nitiye mba mwenje. Lafu mubuwe milango. Sha djana tsiparisa message, wandru wanera message. Wanera message, imo tsidjila WhatsApp. Tsiridi masihu tsidja tsikandza nangaliye darasa, tsihundru message zilo harimwa ze commentaire zahanyu. Wandru watsunga, bo fuba ya ze toilette o dingoni. Bo fuba ye milango yahe ze toilette. Ba ngarisina envie yenda toilette. Pvahe ola, bo fu mndru uba ye toilette. Ipvanu ko mi ntso mshanani. Ipvanu mi ngami mshanani, ko mi ntsi mshanani. Mi ngami hunu, emishana yo ngiyo yo. Halafu le suala, bo fu endelea, mdjo endelea mkeranzi. Sha le suala ndo ukana, bo fu bo hausi, unondja hausi, sha mi nandza nike clair. Epvanu nyinyi kamtsuna ngalame nirongowao. Mwaisha izo namba we darasa, sha pvanu ngamtunda we zilo dingoni. Uka ula mlango, ula mlango wa hindri. Ila toilette, ila udayi. Ipvanu nyi wanazioni dje? Ipvanu nyi wanazioni dje? Ipvanu nyi wanazioni au pvanu nyi ma agent secret? Ipvanu nyi FBI? Ah, bo fu nono lazima nike clair. Ipvanu nyi FBI, ipvanu nyi agent secret, au pvanu nyi wanazioni? Mndru katsonga la fundi, isha izo fundi yamba. Sha pvala ngu contrôle, ipvala omlango wabuha hulendre. Ila toilette, ila chambre de coussin, ila chambre de dormir. Ya, iho dahu na dahu. Koma bilo mnangale mimi nto darasa. Eka ho dingoni ngapvo chambre dormir. Eka ngapvo chambre toilette. E izo zimhusuni dahu. Koma bilo mnangale mimi nto we darasa. Mi ntsi mshanani. Idje kapvo ntsina udjo usoma Kur'ani ba ngami mshanani. Mi ntsi mshanani. Mi ngami pvanu. Hunu mshanani pvanu nakantsi.